Ҫут ҫанталӑк илемӗ чылай чухне самантлӑха ҫеҫ. Хӗвел пӗлӗтсемпе хупланать, чечек вӑхӑт иртнӗҫемӗн шанать. Уйӑх та ир енне ҫухалать. Художниксем ҫак илеме хӑйсен ӗҫӗсене куҫарса упраса хӑварма тӑрӑшаҫҫӗ. Чечексен пӑшӑлтатӑвӗ курава йӗркелекенсем те ҫак тӗллевех мала хунӑ. Курав ӳнер музейӗнче уҫӑлчӗ. Чечек илемне вун-вун ӗмӗр каяллах художниксем мухтаса хӑйсен картинисенче сӑнланӑ. Мане, Босхарт, Левитан тата ытти художниксен картинисенчи чечек ҫыххисене Елена Сафиева пур енчен те курма май туса парас тӗллев тытнӑ. Вӗсене полимер тӑмӗнчен ӑсталанӑ вӑл. Сивӗ фарфорпа полимер тӑмӗ нумаях пулмасть ҫуралнӑ техника. Вӑл ҫав тери ансат. Куккурус крахмалӗпе ҫилӗм хутӑшӗнчен пластилина ҫӑрнӑ евӗр эрешсем тӑваҫҫӗ. Вӑл хӑй тӗллӗнех хытать. Полимер тӑмӗпе ачасем те ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Анчах вӑл искусство шайне ҫӗклентӗр тесен ӑсталӑх та, чун пуянлӑхӗ те, илеме курма пӗлни те кирлӗ. Курав авторӗ ӑсталӑха хӑй тӗллӗн алла илнӗ. Чечексене юратнипе ҫуралнӑ вӑл. Кайран вара хамӑр патри тата ют ҫӗршывсенчи ӑстасем патӗнче пултарулӑхне туптанӑ. Паян ун аллинчен тухакан чечексем айккинчен чӗрӗ ҫеҫкесем евӗрех, шӑрши ҫеҫ ҫук, анчах вӗсем нихӑҫан та шанмаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Павел Иритков.